Mfise indirimbo zigera kuri desa kumbi, mva ni nyinshi kandi zaheze. Ziri muri stock. Ziri muri stock? Ziri muri stock zaheze, kandi na video zine zaheze. 200. Ya. Birangora n'ingene dushoboye kuvuga ngo dutore indirimbo. Turashobora kwicara tukamara umunsi turiko turatwenga gusa, twabuze indirimbo dutora ishobora gusohoka. Tuzonabica zirya zari style nari nakreye, zari gutegetswe kugaruka kujya ku rukuta, nta tuzonabica. Ariko ubu hari izindi style nakreye nyene zirimwo ni afro kirundi, mugabo afro mapiano kirundi trap uko. Turagowe. Byose warabimixi, byose urabikubita. Ntibigiye koroha. Hari abana bane, hari abaririmbyi bane, ko je sinshobora gukorana na, sinkunda gukorana n'abastar cyane, ariko hari abaririmbyi bari ba underground ngomba kuzana. Iyo ca mbere na mbere je ndabubwanditsi bwiwe kwanza, kuko bose bararirimba, nawe uri muri douche uraririmba kandi neza. Cyane. Kandi ijwi riraza usohotse, urumva niho bica bihaza. Bose bararirimba, ariko ukwandika nako niko kw'agaciro cyane gusumba kuririmba, kuko kuririmba urashoboye kugenda uramenyera ukabishobora, mugabo kwandika ntibimenyerwa. Yeah. Baby, you got my memory, ndazi iyi message uraza kuyumva. Hari kera, ariko ubu byarayangaye, nkibaza tuti mbega icakujanye ni giki? Sokuru yarayamaze ngo ico urigira kigutanga hasi. Mbega ibihe byakuntwaye nawe. Turashobora kwita Mutoyi Moyizi canke Bidata, byose ni sawa. Uko biri kose, yose n'amazina yanje. Ya, nuko bimize. Ikaze kandi mu kiganiro Ingano Yanje, bice kuri 98.4. Murakoze cyane. Azayi ni MB Data. Ubuherutse yatubwiye byinshi bigiye bitandukanye. MB Data uyu munsi ajya kutubwira ati naragutobanzi. Tonto, iyi ndirimbo ikiboneka, cover yayo yonyene, tutarumva message, tutarumva ubutumwa burimwo, ni MB Data afise amatitre usanga asovye canke ayobeye. Hagiye akura he, tonto? Muri mwebwe nyine. Naja ndimwo. Abamenyesha amakuru cyangwa abakobwa? Bose. Ah, okay. Abamenyesha amakuru bose, ko ni abantu mu bandi bantu, usibye ko ubuzi aribwo budutandukanye. Yes, nuko ni indirimbo imaze hari anye hafi indwi ishika kuri mwirenga gato. Ni MB Data, ubona yuko Azayeri yaje kumu Ahubwo ikibazo canje ca mbere kiragira giti: MB Data, indirimbo haraje ku rukuta iraba virus vraiment mu bantu, nanje ndimo. Yaratambye hamwe mama ko kuzibomora. Urabona ingene Mbidata twenga aterekana amenyo. Bararyohewe cyane. Data, indirimbo narawutobanze, ugerageje kumviriza title nyene nkuko bavuze nyene, uyikura muri shaka kumenya inspiration ya titre yonyene ubwayo, apana indirimbo yose muri rusange. Titre yavuye muri twebwe nyene abantu, bivanye n'ibikorwa wabonye turiko turakora, canke n'ibikorwa wewe, feedback tuguha ku bikorwa vyawe? Bo mu ncamake, umuririmbyi bavuga ko ari icirore abandi biraba mu, sibyo? Mu ncamake, icirore uko uciravye kiguha ifoto ya kurya nyene wiravye. Natwe dutanga message iza gusa na message n'ingorane canke ikibazo wowe ufise, iza gusa n'ivyo wiyumvira canke ivyo wibaza ko abandi batoba bavyibaza. Hari umuntu ashobora kuba afise ikibazo akavuga ati ikibazo kirandemereye cane, mugabo wamara kukirimba, amara kucumva, kumva aremurutse ati bwa bundi sindi jenyene. Kumbure inyishu niyaboneka kuri aba, nanje inyishu izoshikira. Rero kugira ngo utore title, je nkaje kugira ngo ntore title manza kuririmba, ndaririmba, urumva bivana na mood mba ndimwo, mba ikije nico nyene mfa kuvuga. Ni ukuvuga uriko uraririmba niho wowe waguma wumva ijambo riguma rigaruka narawutobanze. Oya, sinzi, kenshi ko mukunze kubibona mpera ku ma verse. Ego. Verse, hama nkakurikiza chorus. Muri chorus rero ico nje kuririmba nico nza kuvuga ata indirimbo yitwa gutya. Azayeri nawe ariko badukurikirana na Flavia, ugerageje kuraba, uno mwaka ni MB Data canke Butoyi Moyize yagerageje kuduha ibikorwa bigera kuri bine. Ni narawutobanze ni igikorwa gira kane muri uno mwaka turimwo wa 2024. Uravye, yatangiye ku ndirimbo Tuzonabica ariko na DJ Philbite, akurikiza indirimbo Habibi, indirimbo ubona yuko ari iy'urukundo, akurikiza indirimbo Ku Rukuta, indirimbo yo itambika, akurikiza indirimbo Narawutobanze. Ukuntu ugenda uravye ukuntu indirimbo zigenda zirakurikirana, harimwo. Guhindura ama sujets. Mbega MB Data, ni gute wiyumvira yuko hageze kuhindura sujet, ukadutwara mu rukundo, ukaza ukatubwira ati dutambire ku rukuta? Umenga abantu bavanye muri vibe bari barimwo yo gutama no kugira iki, ubazanye mu mubabaro, twarawutobanze, ibiki n'ibiki. Gute MB Data yiyumvira iyo hageze kurekura ikindi gikorwa gikurikirana ico aba yarekuye ubushize? Cemeze nk'imodokari. Incamake, hari aho ngenda cyane, bigasaba ko ahandi naho ngenda buke buke, bigaca bisaba kandi ko urongeza umuvuduko, akagenda buke buke, kongeza umuvuduko. Mu ncamake, ikintu cya mbere namaze kwiga muri industry, ubwonko bw'abantu kubujera kwanza, ico conyine nico kiba gikwiye gusumba ibindi. Waramaze kumenya uko nyine ubujera? Bo kuva nkiza, kuva nkitangura, ya icya mbere na mbere nabanje kwanza kwiga icyo abantu bakunda n'icyo bakeneye n'ingene bashaka ko batware n'ibyo baba biyumvira n'ibyo baba bakeneye. MB Data, atari akabanga, ni ibihe ivyo bintu? Bo hariyo ibintu biba bigize umuntu, ibyo naryo n'ibanga ryo niko gutera imbere ku isi, byo kuvugira kuri media. Ariko azaye Mugabo nari namaze kuri mene. Hariyo akantu avuze tike, ibyo nabyize canke naravyiteguriye nkitangura umuziki. Ugerageje kuraba, ni MB Data kuva akiri muri MA Production yaragerageza kuduha ibikorwa vyiza bigakundwa. Ni nyuma yo kuva muri MA Production, MB Data naho nyene yaragerageje kuduha ibikorwa, même si harabayeho akantu nyene kameze nk'agapozi. Ngira ni kwa kuntu artiste avuga ati kubera ko mvuye muri maison kanaka, ngira nikorane ku giti canje, hariho iyindi effort ntegerezwa kugira. MB Data, tukiri aho nyene, uno mwaka urabona ko ni MB Data turiko turabona wo muri ya myaka yo muri MA Production. Turashaka utubwire, uno mwaka MB Data ni ikihe kintu yize cunguye kuri carrière yiwe bitandukanye n'ivyo yize mu myaka iheze? Bo icya mbere nagomba ndakubeshuze ko nico kuvuga ngo ibyo mu mwaka uheze bisa n'iby'ubu, kuko uko imyaka ego tuwita umwaka, mugabo ibiharuro biba bitandukanye. Urumva ko bidasa n'ubundi, kuko muri MA Productions nakora banger, mugabo ubu nkora banger. Yeah, ako kantu murakumvise. Wasubiramwo, MB Data. MA Productions nakora banger, ariko ubu ndakora banger. No kuvuga nkora ikintu kinjemwo, nkumva ko umunyagihugu ntegerezwa kumwiga, nkamenya icyo akeneye. Mu ncamake, ngenda na connection zabo iyo ziganisha. Ya, nuko bimize. Urumva yuko azaye uko byari biri mu myaka ihizi, afise ikindi kintu yongeye kuko umuziki wiwe. Ariko urabona yuko ngaha azaye ngo twavuze ati uyu mwaka canke ku kugaruka kwiwe mu muziki neza, MB Data, ubona yuko harabayimwo virus, harabayimwo indirimbo ziri virus mu bantu. Ariko turiko turaraba ni indirimbo Habib, ubona yuko turiko turagereranya ku mashusho canke ku ma image, ni indirimbo igaragara yuko yatwaye uburyo bwinshi. Ariko turiko turagereranya na Kukuta. Izi ndirimbo, nka wewe nka wowe usanzwe warazikoze izi ndirimbo, kuri wowe uzitandukanye kubera yuko ni Habibi ikoze neza, ifise ama image asa neza. Iyo ni indirimbo jewe nkunda. Tuzona bicara indirimbo ndetse ko yakunzwe kuruta mugabo Habibi ni indirimbo nkunda cyane. Ya, niko nibaza kumwe ni Habibi, nivyo irakundwa, mugabo ikundwa na babandi bazi umuziki cyane mu misozi canke bamwe ari ruguru ntibashobora kuyitahura. Kubera iki Habibi tinje mu bantu nkuko Kurukuta yinjiye? Bo ntiyategerezwa kwinjira mu bantu nkuko byari bikwiriye, kuko Habibi ni indirimbo umva n'igiswahili n'umuntu atoshoboye kugitahura. Igiswahili cimbitse. Ikindi naco, urumva ni ya ndirimbo itoshobora gushoka kuguma ivuzwa ngaho iwacu. Ni indirimbo uzisanga muri ETV, Wasafi TV. Cama ko umuntu aba afise kuvuga ati project ndayikoze, si project nkeneye kwigarukira, project no haba tuyigira, ariko abo ndayihaye nibayibona bizoshimisha cyane. Hajya nk'umuririmbyi yari muri studio canke ariko arakompoza indirimbo, arashobora kwandika avuga ati je indirimbo shaka yuko iviza aka gace canke iki gihugu iki n'iki. Ya, niko biba bimeze. Mugabo ibyo biba ku muririmbyi aba afise ico, aba afise ihangiro ry'ibyo agomba gukora cyangwa agomba gushika. Kuri MB Data birabaho? Je ndashobora no kugukora n'indirimbo ishoboye kumara imyaka 10, ariko yamara kuza ikaba hit kandi yari imaze igihe yarakozwe. Ubona atangana n'izo zora zimaze imyaka myinshi zikoze. Ariho nanjye numva umengo nana shengira akabazo kuri iyo ndirimbo Habibi. Indirimbo uriko urayiraba, urabona ko harimo akantu k'ikibongo flavor. Sana. Uravye indirimbo ingene iteguwe, amasanamu, script, uravye ndavuga na audio ukuntu ivugijwe, ama instrument arimwo, urumva yuko si uriko urayumviriza, batakubwiye ko MB Data ari Umurundi, ukiva ati ukiyumva ati ni Umutanzania cyangwa ni umuririmbyi wo ngaha mu Burundi nyine, mugabo yavukiye nko mu Buyenzi. Ndashaka kumenya. MB Data ariko arandika ino ndirimbo, ariko ariyumvira no kuri script n'indirimbo ukuntu izoza isona mu gutwi k'umuntu, yashobora kuba yaricaranye n'abantu basanzwe bakora indirimbo nk'izi inye kugira bashobore kumwungura ubumenyi ati indirimbo nk'iyi inye, instrument zitegerezwa kuvuzwa ni izi inye, idea gute yaje gute, niba n'abahe bantu bagufasha, surtout no ku Giswahili? Bo, icya mbere na mbere navuga ko kwandika sinandika, ico kirazwi. Iyo niyo mpano nshimira Imana cyane kuba yarampaye. Ntitwaguze, ariko ntitwaguze nayo kandi, ariko ndashima Imana kuba yarayimpaye. Ico je nkeya mu buzima canke mu gihe mba ngomba kuja muri studio, ndacreya beat, ndayitwara ku munwa, nkayivuza ku munwa, nkaba muzataka, ndaza kugashiramwo canke karaza kukarondera tukavuza uko. Ni uko ntapfa gukorana na producer uwo ari we wose. Bafise aba producer mvuga ati uyu iyo mvuze ikintu aracumva canke anyaruka kuntora byihuse kugira ngo sinze gupanika ndiko turiko turacreya beat. Ari ikintu ngaho nciye nibaza. MB Data avuze kuba producer, reka tugaruke ku baririmbyi nkawe, ariko mu kibazo kimeze gutya anya MB Data, indirimbo tuzona bica ni Visualizer. Ni inya na Utobanza ni Visualizer, ariko Habibi ni indirimbo ubona yuko ifite amashusho meza. Ubuherutse mugenzi wawe D1 mukora akazi kamwe, twaramubaje ati mbega abaririmbyi mwisunga iki kugira ngo murekure Visualizer hama mugaca muduha ifise amashusho meza? Aravuga ati ni manque y'uburyo. Urumva uba ufise projet ariko ugashaka gusohora projet n'ingoga, niyo mpamvu tuyigirira visualizer. Mbe no kuri MB Data niko bimeze, arekura visualizer kubera ko manque y'uburyo? Okay, je novuga ko ari ku mvo zibiri. Hariho manque y'uburyo, kuba uvuga ati iyi ndirimbo nubwo noyikorera visualizer yo yashoboye kubandanya. Hariyo indirimbo uvuga ati iyi ndirimbo nubwo noyitanga audio irafata. Iyi ndirimbo uvuga ati iyi hano igira ukuntu, ukavuga ati nubwo ubu buryo ndashobora kubutegura iyi ndirimbo, mbashaka ko igera kure cyane gusumba, ariko iyi ndirimbo nayo nubwo noyitanga audio, iyi ni hit tu. Urumva, hariyo ibintu utabanza kwanza kuraba. Yes, MB Data, urasohoye indirimbo Narawutobanze, turi mu mpera z'umwaka. Mbega hari ikindi gikorwa inyuma ya Narawutobanze, canke Narawutobanze niyo yugaye calendrier ya MB Data muri 2024? Usanga naho urabyutse mu gatondo usanze kiye. Nicyo kibazo nanje gihari. Kuko indirimbo ndazifise, mfise indirimbo zigera kuri 200 combien, mva ni nyinshi kandi zaheze. Ziri muri stock. Ziri muri stock? Ziri muri stock zaheze, kandi na video zine zaheze. 200. Ya. 200. Birangora n'ingene dushoboye kuvuga ngo dutore indirimbo. Turashoboye kwicara tukamara umunsi turiko turatwenga gusa, tukabuza indirimbo dutora ishobora gusohoka. Ariko Uyumvise ukumva umenga niyo sawa, wavuze indi ukumva ati umva, bikarangira twabivuyemo nyine. Ngize akabazo aho nyene. MB Data afise video Azayel ziri muri stock zirenga 200. Ndashaka Si video. Ama audio, ama audio. Video, yeah. Ah, ndashaka kumenya urumva ko ibikorwa muri stock kuri MB Data ni byinshi cyane, kuko hariyo stock yo kwandika indirimbo bigahera mu rupapuro canke n'ahandi hantu. Mugabo urumva ko MB Data audio zirahari kandi zirakoze. Turashaka kumenya muri uno mwanya MB Data ariko akorana nande kugira tugume turonka ibikorwa bikurikirana ata mwanya munini uciye hagati. Bo, MB Data akorana n'abantu babiri. Icya mbere arafise manager bakorana. Igikurikira nkorana n'abanyagihugu. Azera iyo konte MB Data yuguruje, umunyagihugu wese ko atwumviriza aze kutwegera. Yego. Niko bimeze. Yes, nuko ni MB Data ari ajya kubwira ati Narawutobanze, ni indirimbo ubona yuko yasubiye nk'inyuma, ariyo ndirimbo yagiye arasohora mu minsi iheze ya Zayire Banjyayera. Urumva mengo nyine yagarutse muri ya system, mengo adusubije inyuma. Kubera iki kugaruka muri ya style twari tukuze muri Banjyayera n'izindi? Mu ncamake, ari ukungene bavyita ngo isahani wagize waririyeko ntukarinyeko. Jewe mva ndaryoza kubera ko niryo riba ryarampagije muri ico gihe nari nshonje, ntarabona ko nshobora kwigaburira buri gihe. Hariyo style abantu baba barakumenyere kuba waziriyeko, ntushobora kuyita kijya ni ikintu niyo cachet yawe. Nubwo uvuga ngo ndafise amélioration mu kintu mba nateguye, urategura muri rya ntuze rya manière yawe, mugabo ugashiramwo akandi kabirya, mugabo kadasa n'aka kandi, hama kagera igihe ukongera ukagaruka copie kwa kundi nyene. Uyu munsi tufate yuko MB Data agira agaruka, canke turacari kurukutsa, turacari muri tuzona bica? Bo, tuzona bica zirya zari style nari nakreye, nari gutegetse kugaruka kujya ku rukuta na tuzona bica, ariko ubu hari izindi style nakreye nyene zirimwo ni afro kirundi, mugabo afro amapiano kirundi trap uko. Turagowe. Byose warabimixi, byose urabikubita. Hari abana bane, hari abaririmbyi bane ko je sinshobora gukorana na, sinkunda gukorana n'abastar cyane. Ariko hari abaririmbyi bari underground ngomba kuzana, yeah. Umva ayo ma creation, urumva yose mba nagerageje kuyakora nawe kugira ngo Tukiri aho nyene, MB Data, abaririmbyi ntabo turamenya kuko nabo urashyira ku mugaragaro. Mbega ni kihe kintu catumye MB Data yumva nk'umengo nshaka gukorana n'abo bana bakiri hasi, bataramenyekana canke batari sous les projecteurs? Ni kihe kintu nyamukuru canke wabonye uvuga ati: "Je nshaka gukorana izi projet n'abana bana bakiri bato"? Bo, ica mbere na mbere je ndabubwanditsi bwiwe kwanza, kuko bose bararirimba, nawe uri muri douche uraririmba kandi neza. Kandi ijwi riraza usohotse, urumva niho bica bihaza. Bose bararirimba, ariko ukwandika nako niko kw'agaciro cyane gusumba kuririmba, kuko kuririmba urashoboye kugenda uramenyera ukabishobora, mugabo kwandika ntibimenyerwa. Yeah. Ivyo bikorwa tuvyitege ryari? Tuvyitege mbere ku mwaka Vuba ugera cyane. Vuba cyane. Yeah, ndibaza n'indirimbo izokurikiza wari intuze y'umwe muri abo. Shaka tugaruke gato ku ndirimbo "Narawutobanze". Ni indirimbo aba artiste bakunda kutubwira ati arige nandika true story, arige nandika story nabonye ku mubanyi canke ku mugenzi canke kuwo tuvukana. Tushaka kumenya ino ndirimbo iravuga cyane ku buzima bwa MB Data. Mbega ariko arayandika canke ariko arayiyumvira ku majambo, yari muri état imeze gute? Bo, je mu ncamakiye ndi muri studio, hari umwanya nicara nyene beat imaze guhera, ibinjemwo nivyo ndirimba. Kandi rero urumva ibyo usanga naririmbye bitari kuri we biba biri kuri je, bitari kuri je biba biri kuri wewe. Ni nka kugira kubera dutanga message, si ibyo turirimba biba bituriko, hari aho biba biri ku bandi. Yego. Kuko byose iyo turirimba kubera bituriko, umva nta mpamvu yo gutanga message, tuba tuyigumizamo. Mugabo umva dutanga message kuko ibyo tutafise twebwe turabyumva ku bandi canke turabibona ku bandi. Igese nuko wazayi ni hariya ni Butoyi Moyize canke MB Data, ubona yuko ni Habibi yari imaze amezi ashika kurani, ni Kurukutsa ari kumwe na B-Face imaze amezi 2, ndetse ni na "Narawutobanze" hariya ku minsi 11 gusa iri ku rubuga rwe rwa YouTube. Ni MB Data, ubona yuko ugarukanye umuvuduko, tonto, ugarukanye izindi nguvu. Nariko ndategura. Mbega inyuma ya "Narawutobanze" canke muri nyene iyi ndirimbo muri rusangi, twitege ikindi gikorwa ku ryari? Bo, vuba cyane, nko dushoboye kurangiza uku kwezi ndabahaye ikindi kintu, kandi izoba ari banga. Ewe. Uku kwezi kunyene turimo? Azaye ako kajambo. Urazi ikintu umwanya ndamubaza, MB Data? Ako kantu akamfata. Data, uvuze ati indirimbo izoba ari banga, izoba itandukanye n'izo umaze kuduha? Dutandukaniriza indirimbo ya banga n'izo umaze gusohora. Banga ni indirimbo itamenyerwa, mu ncamake indirimbo ushoboye gutamba canke indirimbo ikura umuntu mu mbeho, kandi ikaba ari indirimbo nubwo iba iriko iravuga wumva uko ushobora guhaguruka ukayitamba vyanka vyakora. Kurukuta. Kurukuta azaye. Je yarampagurukije ni kuri Mane. Ahubwo uvuze akantu ko guhagurutswa, azaye ujya mukate, ujya mukate n'indirimbo. Ijya baguette. Wari umukate. Si umukate. Wari umukate hamwe n'umwumbati. Ah, voilà, harimo n'umwumbati. Ni hatari. Idée yaje gute? Bihuriye he n'amajambo ari mu ndirimbo? Bihuriye he na vibe yo kurukuta? Bo, kila muntu wese, urabona iryo ndirimbo ivuga ibyo kuryoherwa, kwihereza ukiri muzima. Kila muntu wese yiha ibyo ashatse. Twe twashatse kugira irya ntuze, irya example, kuko mu challenge ya mbere twari twagize hamwe amasaporo, inzoga, imicungwe, ibigori, amamandarine. Umva ibyo byose, urumva twabigize kugira ngo kila muntu wese amenye choix ntizisa zo kwiryohera. Cyane cyane. Hari n'umuntu ashoboye kuryoherwa ariko aratukana, agahagarara agatuka mugenzi we, kandi akavuga ko ameze neza. Bikamuryohera. Yawe kandi akavuga ko yumva ukuryoherwa k'umuntu kwa gutandukanye, ariko iyo si swing, ntabwo ari swing vuba. Yes, nuko bimizi. Azaye na Latifa, abanywanyi babiri canke batatu bashobora kuza bakavugana na MB Data canke Butoyi Moyize, bakamubaza ibibazo bigiye bitandukanye. Ariko hambavu yaho aratubwiye yuko mw'uku kwezi turimwo, maybe mu mpera, Agira sehure banga. Agira Banga. dutsemwo. Kandi yari akantu yavuze. Je sinahora nkora amabanga. Oya. Je amabanga ntangiye kuyakura ubu, bisigura yuko abantu barabibaza. Natangwa kuyakora mvuye muri MA guhera kuri Aho nyene ari abantu bavuga ati Azayel ngo MB Data akiri muri MA Production niwe yasohora ibikorwa biryoshye cyane bikomeye, ariko arababeshuje, avuze ati je maze kuva muri MA Production ahubwo niho yatangiye Niho gusohora natanguye. amabanga. Erega ndinze ngo masa kujya naresa kera, nta revolution bihari. Nta Hategerezwa cyane kuba cyane. itandukaniro. Rero abafana baragoye, umva hariyo abakunda n'abandi bankara, bemera n'abandi batemera. Umva, Ntegerezwa kubajera bose. Nico gituma umva ntegerezwa gukureba ibitandukanye, uwanke kagakunda, ukunze kagakanka kiriya. Yes, nuko bimeze kuri MB Data. Avuga ati impande zose ntegezwa kubaha, mwiryohererwe, mumere neza. Ni hari umunywanyi yahise avuga ati mwiriwe cyane, mundamukirize MB Data, ndetse mu mumbarizi twitege kumubona muri concert ryari? Ego ko. Vuba cyane. Ego. Hariyo concert izoba le premier, izobera ku mutwenzi ya Vishu Love. Yanzoba ndahari ya lancement yiwe. Nzoba ndahari. Muri Ikete Abu. Ego, nzoba nagiye kumushigikira. Abantu bakunda gusohokera ku mutwenzi hariya anye, nizere ko bavyumvise, tuzohurire twisi, hama duheze twiryohererwe. Umunywanyi ku murongo hariya tumwakira. Irebe FM, allo? Umeze neza sisi? Ndameze neza mu Afurika. Mama Afrika kari ari nanakwitabye ariko shatse. None sisi mukizi ko dutandukanye. Ya, umeze neza, amakuru y'iminsi? Sana, ni sawa sisi, ariko wari waraduhevye. Emwe, sinari nahengamye kweri, nari ngwaye. Pole sana. Gatanu, kandi murabizi ko ntigera mpengeshanya. Turabizi kuri umuntu wacu muramutse MB Data. Kwaza King, umeze neza? Salama sisi, mwiriwe. Emwe, uriswaga nawe? Ewa, jemeze fresh sana. Hama narimwe ndamwumva I get you babe. MB Data. Oui, na we. Allo? Oui, ndakumva. Urameze neza? Yego, ndameze neza, ni sawa nawe? Emwe, nanjye ndi fresh, ndigaza, ndi swaga swagaza, udaha ndadundeka, ntacyo nagiriza Imana. Karibu cyane mu bwami bw'isamirizi Irebe FM, umunezero wacu. Murakoze cyane. Hama urabizi nyene ndagufana. Turafanana. Emwe, urabizi ko ntonavuga ngo ugerageze ngo imbere ni heza, wewe amateka urayabize kabisa, wubawe. Reka dushimire Imana. Na cyane cyane, hama uyindirimba iyo ndirimbo ndayumve neza, ndyoherwe ntambe. Niba umugabo ajya cube ntibure, kuko ni indirimbo nakunze cyane byimazeyo. Iyo fave. Hama witekanire, bye, ndi kumwe nawe gatanu ku kandi. Bye bye. Amubwiye ngo atekane. Tekanire. Yani sinyiganyige nta. Ago sisi sha bazotwica. Hari umunywanyi ku murongo tumwakira. Irebe FM, allo? Nawe. Na. Ya. Dezone. Yemwe tetema. Oya, cugaruka, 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 iyo titima twohafira. Yogenda naduhita. Yes, nuko ibizi, ariko hari anyi abakunzi ba MB Data, abakunzi hari sisi agacubi, abakunzi ba Habibi ya tuzona bica ku rukuta, duhurire hariya ku mutwenzi twese. Tariki 1. 1 ku 11, turyoherwe, dutambire ku rukuta, impome za mutwenzi tuzibomore. Kandi amatwi ansumire ngo bazotambira ku nkuta nyene zo muri mutwenzi bar. Janire mutayitambiye. Irebe FM, allo? Nambira ku rukuta. Ebagaho ni mwake. Are kwa nyina. Yololo. Uzonyita. Akira uratwishe natwe wallahi. Naweye, naweye. Na weye. Mambo vipi mtazi? Fresh, boss wanje, ni sawa. Bana, ubikora neza my brother. Urakoze cyane mzee. Ariko MB Data nyene aga strategy yakoresha nyene ebana. Niko. Niko gute? Wewe. Ati niko gute? Ah, ibintu bukora nyene biba birenze cyane mutazi. Urakoze cyane. Bana, bandanye ukomeza kabisa, natwe abafana bawe tuba tuhari tubisi none. Yego, merci sana. Umve. Urakoze cyane akiri hariya kubwira umve. Indirimbo abazizi. Zose. Abana nga twaha umwanya abanywanyi yeyeyeye. wese, twabwiye ati umwe wese naze aririmba indirimbo ya MB Data. MB Data niyo Disire. Twomara iminsi 2 ngaha. Yego kabisa. Dejo twozikubita mu kiganiro, tudataha, tutaryama, tuticara. Umunsi ubwo tuzomuhamagara MB Data kuririmba gusa arimbanye n'abakunzi biwe. Ariko sisi Tugereshewe kuri radio. Sisi. Ego vre, birakenewe. Sisi yasabye akantu, mugabo yagusabye ngo agacube ndetse n'iyindi n'iyindirimbo. Baby, you got my memory. Ndazi iyi message uraza kuyumva. Hari kera, ariko ubu byarayangaye. Nkibaza tuti mbega icakujanye ni giki? Sokuru yarayamaze ngo ico urigira kigutanga hasi. Mbega ibihe byakuntwaye nawe. Ge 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 ge. Ariko Ge. sha. Tumara indwi Wese ngaho. MB Data karirimba indirimbo z'ubuzima, zo guhanura n'ibiki. Ya. Azaye Niho abari oja mu mpemu. Niho rero abari muri MB Data wa nyawe. Kabisa. Niwe aba ari MB Data wa nyawo wa vrai, ari mu ndirimbo z'ubuzima, aragushira ahantu ukavuga ati Najyanje izi biba ndirimbo. bijanye. Yego vraiment. Yes, ni hatari sana. Hari Anyazaye ndetse na Latifa wanaye ku mwanya uriko tujana, ariko MB Data, tujambo tubiri canke dutatu wotsekera abakunzi bawe. Mfise twinshi, mugabo kamwe ko muri rusange kajya zose nuko ndabakunda cyane kandi ndabubaha, kandi ibyo nababwira ni ikintu kimwe cyonyine: ibikorwa ndiko ndategura ubu ni intango y'ibyo mu mwaka uza Imana ihadushikanye. Ndazi bazomenya ico ndico n'ico Imana yanteguriye. Asante. Kabisa. Sana. Tugushimire cyane, twizeye yuko n'ikindi gihe uzotuzira ku butumire bwacu. Ndahari minsi yose mu nkeneye nzoba mpari. Yes, no kubibizi. Tumushimira cyane Latifa, atwumviza kano karirimbo kiwi, duheza tugaruka.